one. Fight! Sagat wins. Round one. Fight. Yeah.
Round two. Sagat wins. Round one. Fight. Tiger!
Round one. Fight. Sagat wins. Round one. Fight. Hadouken. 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 Tiger. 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 Hadouken. Tiger! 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 Tiger
하도겐 타이거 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 스라이프 스라이프 하도겐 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 타이거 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 하도겐 하도겐 라운드 2 하도겐 가차가에게 앞고 가차가에게 앞고
타이거! 타령! 타령! 타이거! final round.